Nkhani imene tabwera pano ndi nkhani ya Opire. Adona amene mukaona pa screen panopo ndizakuti dzina lawo ndi Opire Macheke ndipo adona ali ndi zaka 90. Adonawa anaba mwana. Adonawa anali ndi nzawo kwawo kuntcheu basi acho nyumba kwawo kupita kunyumba kwa ndani kwa nzawo kachisi kumene kuja kuchisa chonchija ndi nzawo dzina lake ndi Esther jakuti ali ndi mwana wang'ono. Nde Opire anamuza Esther, Esther ndimunyamuleko mwana wakoyi sinanga munthu abwezecheza ndi mwana weso ndo wang'ono nthambi amataka bwezecheza pakhomo kuti pali mwana wang'ono amakhala kuti akusamuona mwana za obvious. Nde basitu Opiretu mutengeni mwana uja. Esther kumpatsa Opire mwana kenako kanthawi kasakhalitsa Opire akumuza ndani Esther ndikubwera kaye ndingotani ndingofika pansi kapa ndipo Esther ndizabwinobwino ndani undipeza. Opire tumutengeni mwana nayeni kudutsa naye pansika uyo kouyamba ulendo ku Mozambique ndipo Esther kudikirira inu nthawi kupita mpaka ndima kuyamba kugwa Opire tusanabwere naye mwana. Esther nditani kupita ku polisi tukanena ine kunabwera anzanga ntetani ndipo mwana wanga wasowa. Apolisi aja kulumikizana ndi apolisi aboma la Mozambique kumene kuja apolisi akuno kumalayo kuno kumakamaka kumene amakhala kuntcheuko. Apolisi aku Mozambique yo mothandizana ndi apolisi akumalayo kuno kugwireni Opire atalowa kale boma la Mozambique. Ndipo Opire mutenga mwana uja kumbweza kwa mai yake ndipo Opire atamufunsa Opire akuti inetu ndizakuti ndini ndi chibwezi nde chibwezicho tinasiyana koma chibwezi icho chaboma la njakuti no chaku Mozambique. Ambiri madziwa kuti kuntcheu kuja tinapangana malire ndi chani ndi Mozambique. Ambiri amene amalawi ambiri apena makhala malire amene amangoyenda ndi mapasi basalowa dziko la Mozambique. Nde ndamufunsa ndiye mutapanga bwezi mwana izo mukudza bwanji akuti ine ndamunamiza bwezi langa kuti chani ndi mimba ndabereka panga chibwezi ndi mimba ndipo chifukwa ichi bwezi langa ananazo chabwino mwana akazabada muzambwesa kuti nzamuone. Opire yakwana nthawi yoti apititse mwana sitangatana mazora ndi mimba anabejo akaonetse basi tumaganiza amene anaganiza ndoti akatenge mwana wa Esther akaonetse kwa bwezi lake. Bwezi lake ndizoti makhala ku Mozambique. Ndifake tuyero anapita kunyumba kwa Esther kwa mwana kuti apite naye kuti no Mozambique akamonetse kwa bwezi lakelo. Kavandotu pamene tikunena panopa ndizakuti Opire wamangidwa. Opire wamangidwa. Opire tu ali ndi zaka 19 panopa akalowa kundende zaka 19. Koma no tiwerenganeni chakuti Opire watinyozetsa ifeyo ana 2000 akuti yeyo wafika point imene zaka 19 nkhani yake mamuna akanangodikiratu. Mamuna amaukonda kauli ndi mimba kaulibe mimba mamuna ukukonda ndi ukukonda iye wangaona kupanga izizi chotsatira chake chimene analandira ndicha mamuna yali bwinobwino palibe vuto mene muchitikira mamunayo iyeyo akasevatu kundende. Ndapa pamukuona kuti mulando oba mwana angampatse zaka zingati kapena miyezi ingati. Anyway pamene pandi pamapeto pa nkhani yathuyi osewera panga subscribe kuti nkhani ngati zizikupezani kufikira nthawi imene ndikubwetseni nkhani ina mwakoma nonse.